Israel du debe lo shi kabrin la genyo wudu tengma nga che charbe chamdir. Suesen da shidi nyamlen chegyu tamja dane silun suba Benjamin Netanyahu kasalar ya Israel ki silun la tengma chuba ter ko sha chungdu. Wengan talen kongki utibe Israel ki shungtang kasha ki mine langjo ni tekku tang taju che ye la kyogyo tam. Shen gun le jiu yahuda we chulu da gigab zo chewa che gyobe taju yuken ki keng yoba shigla deju to. Israel ki silun la kowar sosu chokba te Israel ki tozo ki na la tangma cha gyoba te dubtun la silun Benjamin Netanyahu nandi che se chokbe te la Palestinian chola sosu gigab so jugyu la tenga gakja kade chenyu yuken tang. Tangyu Arab mede tang polo mulu tang molo polu sokbe LGBT mede sola dangbu chinyu yugen so yubrido. Tedar ki toyo Israel ki tozo ki choktu sarbala nyendi pochikbala nange Amir Ohana shuwashi koshayanto. Kaza tangbu tsardu rangi kasha ki chontu tangbu te gongne silun la laryan kyobar chowa da je Israel ki shung saba tela drubja migyu zo shi yuba silun Benjamin Netanyahu kasha tela sungbar. Tangbu ni Iran ka gyu tang chone da denja la togur che gyu nibar Israel ki genan to zingyon tang denja larsu che gyu. Sumba droson da kangbe kanyo sangyu shiba teni suyan toba kongran la yiden yu sungne shidi gyage chenpu che gyu shik josha. Silun Netanyahu gotibe Israel ki shung te Palestine ki sacha yinshe Palestine ki zuebe West Bank ki kutu Israel ki mi shija gyage tangyu tamja da yubredo. Gonglu dunchu dunsum yinba silun Benjamin Netanyahu ni Israel ki silun yu ringshu nangyun yu ken tang laryan silun la kyona yang goksu rusun so tunzen kashi ki tenne timgang du kamju na do. Silun Netanyahu utibe Israel ki shung saba tela kasana Israel do ngogu lang do. Lona nishzenga yinba ngogwe wa Aidan Frangel ki ngodu nangsela Israel ki shung saba te tangyu midila dangbu chegen pyume tang polo molu tang molo polu sobe LGBTQ midila dangbu chegen yinsa ngogwe chigyu songsha.